Ukāsa ahaṃ ខ្ញុំតាំងវាចា ខ្ញុំសូមថ្វាយផ្កាដល់ព្រះឈ្នះមារ Pubbakulasekharabūjā កម្រងមាលាសំណុំបាច់ផ្កា Dīpālokadīpabūjā គ្រប់អង្គគ្រប់គ្នាវន្តាជ្រះថ្លា បូជាប្រទីបពន្លឺភ្លឺថ្លា ក្នុងដែនសីមាព្រះមហាគន្ធកុដ បូជាព្រះធាតុព្រះពោធិព្រឹក្ស ពុទ្ធរូបសន្ធឹក ខ្ញុំនឹកលំអត់លំអោនអង្គកាយ ដោយចិត្តបរិសុទ្ធ ខ្ញុំសូមរួចផុតចាកភយន្តរាយ អន្តរាយខាងក្រៅ អន្តរាយខាងក្នុង អន្លង់ភក់ផុងកិលេសទាំងឡាយ សូមឲ្យកិច្ចជៀសចាកចេញឲ្យឆ្ងាយ សូមឆ្លងអបាយដល់សួគ៌ាលី សូមនៅទេវលោកបានស្ដាប់ទេសនា បង្គំចលាមณีចេតិយ សូមបានមគ្គផលសម្រេចជោគជ័យ ឆ្លងផុតភពបីនិព្វានសុខផង Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Taṃ arahātiguṇasaṃyuttaṃ buddhaṃ sirasā namāmi. Tañca buddhaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Taṃ svākkhātādiguṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Tañca dhammaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Taṃ supaṭipannādiguṇasaṃyuttaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Tañca saṅghaṃ imehi sakkārehi abhipūjayāmi. Iccevaṃ maccantanamāssameyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyā. Yaṃ kiñci kusalakammaṃ kātabbaṃ kiriyaṃ mama kāyena vācā manasā tidase sukataṃ kataṃ ye sattā saññino atha ye ca sattā asaññino kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Ye taṃ kataṃ suviditaṃ dinnaṃ puññaphalaṃ mayā ye ca sattā na jānanti devā gantvā nivedayuṃ sabbe lokamhi ye sattā jīvantā āhārahetukā manuññaṃ bhojanaṃ sabbe labhantu mama cetasāti. เทวดาทั้งหลาย ត្រួតស្ថិតនៅនាអាកាសក្តី ត្រួតស្ថិតនៅលើផែនដីក្តី អ្នកទាំងឡាយដែលមានឫទ្ធានុភាពច្រើនក្តី សូមអនុមោទនានូវបុណ្យរបស់យើងទាំងឡាយ សូមរក្សានូវព្រះពុទ្ធសាសនា សូមរក្សានូវព្រះមហាក្សត្រទាំងឡាយ សូមរក្សានូវញាតិទាំងឡាយ សូមរក្សានូវសត្វទាំងឡាយឲ្យបាន សេចក្តីសុខ ចម្រើនអស់កាលជាយូរអង្វែងទៅហង។ Ratanattayatejena kampujalatthavesino vuḍḍhaṃ virāgaṃ pāpodasantebhyo vañcanīyaṃ yathā. ដោយតេជៈនៃព្រះរតនត្រ័យ សូមធានានូវជនទាំងឡាយនៅក្នុងកម្ពុជារដ្ឋ ដល់នូវការលូតលាស់ចម្រើន និងសន្តិភាព កុំបីឃ្លាក្លាយទៅជាប្រការដទៃឡើយ សូមឲ្យព្រះពុទ្ធសាសនារុងរឿងចម្រើន សូមឲ្យព្រះពុទ្ធសាសនាផ្សាយទូទៅពេញសកលលោក សូមឲ្យលោកទាំងមូលបានប្រកបដោយសន្តិភាព ព្រះសក្យមុនីសម្ពុទ្ធទ្រង់ត្រាស់ថា Natthi santi paraṃ sukhaṃ ពុំមានសេចក្តីសុខដទៃក្រៅអំពីសេចក្តីស្ងប់ឡើយ សូមអនុមោទនា សាធុ។